Nazareth Jesuh mopa he kan leng cang lai. Sit down. Sit down. Wow, who's that? Oh, so cute. Look, look, look. Baby. Okay, si cun kan caan kan thawk pah ko lai. Chunai bantukin caan ṭha caan sunglawi a petu kan kan Pathian hmai speaker amin thangṭhat si ko seh. Chun ah rak chuakmi nu le pa u le nau hna nan zapi te cungah kan i lawm. I kan theih cio bantukin tuchun i kan tuah bochanmi hi hika hin kan dawtmi kan farnu Sarah a tlakhuai Pathian sinah apnak si. Hi a rak chuakmi vialte Sarah a dawmi le Pathian a dawmi nan si. Nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei timi kha hmasa bik ah lunglawmhnak bia kan chim ta ka duh. Cun tuchun kan i pumhnak program te kha keimah nih ka van thanh ta lai i kanmah le caan cio tein kal khawh kan i zuam te hna lai timi kha Bawi Khrih min in thawngthanh ka van in duh hna. Caan tlaitu ah keimah ka si lai i cun Baibal ca ka van rel lai. Baibal ca ka van rel dih in khan ka hin a hram a thawk thlacam kha Pu Mawng Sing Lung Tum nih thla kan campiak te lai. Pu Mawng Sing Lung Tum nih thla kan campiak lai, a kan campiak ding kan zapi tein kan dir hna lai i ZBC hla 358 ZBC si ti lo maka CBC hla ti nan len cang rua te ka ruah. Maka 358 kan zapi tein kan i bawmh hna lai. Mah kan sak dih in khan lunglawmhnak le biaherhnak chimnak caan si lai i khuami aiawh in le hin khuami kan u kan nau simi hna nih caan kan lak te lai. Mah ti in cun ZFA lei in kan president pa Pu Za Peng Sakhong nih siaherh bia le lunglawmhnak bia chim te lai. Mah ti cun kan IZYF kan chungṭuan pa Pu Secretary pa nih Pu Van Ni Lian nih patawi chimnak a van neih ve te lai. Mah ti cun a siaherhmi paohpaoh patawi patawi tete chim a siaherhmi kan um sual si ahcun caan kan von hman te lai i mah biasiaherh chim dih in khan kai kan farnu Sarah nih solo a kan sak piak te lai. Solo a kan sak piak lai a sak dih in khan amah lila nih lunglawmhnak hika hin thlacamnak caah a herhmi a lungchung ummi vialte le hi khuai ai timhtuahnak vialte kong zong siseh amah nih ram a ti ningin caan a kan lak te lai. Mah dih hnu in ka hin Phaphal Pathian sin pekchanhnak si lai ka hin ZCC Senior Pastor Reverend Dr. Thlau Bawi Hlim nih amah nih herh rem ti ningin caan a kan lak te lai i a donghnak ah a dih in khan amah nih herh ti ningin chikkhat a dih thawngtha a chim din khan keimah ka van dir ta lai i mah dih in cun amah nih thluachuah peknak donghnak bia donghnak thla kan campiak ve te lai i mah kha tuchun kan caan hmannak si lai. I atu cu kan pumh hramthawknak ah Bible caan kan rel ta lai i tuchun Bible ca rel dingin kai thimmi Matthai ngan paruk a hme 33 chung te ka si. Hi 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 Bible ca te hi kan farnu Sarah ca zongah hmailei an nunnak lamthlun ah Pathian nih umpi sal hi Bible cacang te lamthlun chinchin ko seh ti timbu ke hi Bible cacang te hi keimah zong nih ka rak i thim ve mi si. Matthai ngan paruk a hme 33 kan theih lengmang mi Bible cacang te kha si. Cucaah cun zeidang vialte nakin Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u law thil dang vialte hna zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai a ti. Zeizong vialte hi amah kha kawl hmasa u law amah nih thil dang vialte zong hi a kan pek ko lai ti si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Cun kan thawknak ah Pu Mawng Sui Lungthin nih a thla kan cam piak lai. Amah nih thla kan cam piak ning khan hika hin kan zapi te dir in ZBC 358 kha kan sa te hna lai. Tu cu Pu Mawng Sui Lungtum thlacam thlacam ding in Bawi kan sawm. Hallelujah, ka pi ka thazing cung cheng atu cheng ti le ta nama thang sna cheng chu zong ma pi ko le ko ka chalong happy ka tun hun ham cheng kwan ko nama chang chika baby ko thazing cung cheng atu pi CD DVD ni kilang ka cha apo he baby ko thazing cung cheng nama ta thlo zo chola baby ko thazing chong so meng ko thing lung le ani ko CD chang khun na bo dong sing le thlo ka chang hi ka cheng a sang thu dong le na ta zum ung khu ka pung ko le ka le long be tin sing le pi a lu sam khan to ka ti zo sun mi lung ki thlo ka chang ka bi ko le ka zing. Amen. Ka zapi te dirin ta number 330 kha kan sa lai. Thlacam ai kan mi mel maw? Lawmhnak thlam ka lung chungah um Jesuh ceunak caah. Lawmhnak thlam ka lung chungah um. Jesuh ceunak caah. Jesuh ceunak caah. Hi ceunak ni nak in ceu deuh. Hi ceunak ni nak in ceu deuh. Ka lung chungah um. Ka lung chungah um. Mawi lawmhnak, lawmhnak sungpi, keimah lung chungah lawmhnak a um. Jesuh ceunak a lam tikah lawmhnak ka lung chungah. Na dawtnak ka lung chungah um. Na dawtnak ka lung chungah um. Ka Bawipa thangṭhatnak. Ka Bawipa thangṭhatnak. Hawi in ka chim khawh lomi hla. Hawi in ka chim khawh lomi hla. Jesuh nih a hngalh ko. Jesuh nih a theih ko. Hawi lawmhnak, khua lei aiawh in khua upa hna biatawi chim ding in hun tim ding in sawm hna. Keimah kan dia ta lo atu zong lei caan ah bantukin program caan ṭha caan minung kan sersiam kan kan sertu kan biakmi kan Pathian hmai si mi ṭha ko seh. Amen. Tuzan lei caan hi kan ruah ning bantuk le kan duh ning bantukin minung tla kan tling kho lo. Tuzan lei caan theng te zong ah hin kanmah PPIO in kan pa cem simi pa than te pa zong kha zan ah khan ka ton tu nain atu hi an meeting in dih lo ca sala chas council meeting te na min nei pathum cu nan dih ko la ti mi si atu hi convention zong kan son kho lo i kan kalpi kho lo i zan lei caan ah hi bantukin caan te ton ka lio caan ah le rian dang rian dang khai dang khai dang program dang tampi lakah sernak he kan farnu Sarah Pathin Hnem ṭap khuai alwang a chuahmi Pathian sinah apnak le pekchanhnak ah an kan telpi ning dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi kha khua aiawh siseh chungkhar aiawh in tawite van chim ta ka duh i caan zong hi nai pakhat chung kan nei ti lo caah khan caan saupi ka la la lo. Nan dihlak cungah kan alawm. Hi bantuk kan timhtuahmi hi nang sin khawh in nizan ah khan kan timhtuahmi si. Kanmah nunnak ah cun hmaizarh hi tuah te ko usih, zalong deuh te le caan la deuh bak tein tuah te ko usih timi saduh kan that na tein kan program nan theih cio bantukin hmaizarh le atu ka lam hmanh ṭap khuai hi phiatnak ding ah hin thil tampi kha dawnkhantu le ai ṭhet ding a tampi caah khan thaizing ka lam hmanh hin a sunglawi lo maw ti ruangah khan zuamnak ah nihin namchan kan tuahnak si i khan pakhat le pakhat zong a ruah zia kan thiamnak lai zong kha caanpha kan nawl hna. Kan lawm tuk. Caan saupi chim a si caan nih kan deih lai lo caah amah bia cu kan lawmnak buai tein kan chim ta duh mi si lo nak tampi ngei. Sarah, hi bantukin earthquake na chuah tuah tikah hin kan in lawmhpi tuk. Cun a hleice in album release tuahnak hi Pathian sinah pek hi a sunglawimi si. Nikhat a rak a ka hmuh ah khan khakha Kawlram lei cu hi bantuk Pathian sinah pekchanhnak hi um tuk lo i ti te ti tikah khan ka khuaruahhar pah nawn, ka lau zong ka lau pah nawn. Zeicahtiah tiah hi bantuk ṭepkhuai cun hla i chuah khawh timi hi a foimi thil si lo. Hlan lio 1980 hrawng le bang ah khan cun Laimi caah cun hi a har tukmi tuah khawh lo dingmi thil si. Pathian thawng in atu i kan tuah khawhmi si. Hi Kawlram lei i an chuahmi ṭepphel vialte khi Pathian sinah ap loin takhin an zuarmi vialte khi atu ka ruat ṭhan tikah ka khuaruah zong ka har. Zeicahtiah takhin an zuar ti zong khi keimah le keimah khi question zong kaa hal pah. Kan lei Betsy Lalrinsang i radio kha a khuai ka keimah nih kan release ka tuah piak i a chimmi cu kanmah Mizoram ah hin hi bantuk release kan tuah paoh ah hin cun release ṭha tein Pathian sinah kan pek hlan i kan zuar hrim lo ti cucu a dikmi a si te ko. Kanmah Laimi vialte zong nih hin hi bantuk Pathian sinah pek hmasa hlan ahcun zuar lo kha rak si selaw a ṭha ngai hnga. Atu cu Sarah nangmah in na thawk cang i kan hnu khan cun midang vialte zong nih hihi na nawl hi i cawn cio hna selaw CD, DVD an chuah tik paoh ah hin Pathian sin tu ah hin pekchanhnak tuah hnu in zuar hna selaw kha a ṭha ngai. I atu nangmah nih na thawk ca hin a ṭha tuk. Lawmhnak kan in lawmhpi tuk. Hihi hi thil hi na tuah tikah hin a sung lai a miak lai timi kha na lung chungah ka zeihmanh chia hlah. Thil cu a sung zong na sung ko, miat zong na miat ko. Sihmanhsehlaw hihi na hla hi Pathian ca zong ah a tang, cun miphun ca zong ah kan bia le kan hla in a tang. Cucaah cun phaisa lei in khatalei in a sung zong a va um zong ah a miat cu kan bia le kan hla tampi a tang. Cun Pathian ca hi thawngṭha chim bantuk si. Pathian ca tampi thil a tang. Cucaah cun a miat taktak timi kha a fiang cang. Hi hmailei a tang hnga dingmi thil ca ruah ahcun atu i hlawknak tampi um cia cang. Cucaah cun hmailei na kalnak hnga ding ca zong ah hin zeihmanh ṭih hlah, phang hlah, tuah chih lengmang ko, fah chih lengmang, ralṭha tein thil kan tuah lengmang. Hmailei na hlawhtling chin lengmang ko lai. Hmailei zong ah hi ṭhutphel zong siseh, Pathian nih sunparnak ca hmang seh, cun nangmah zong Pathian nih sunparnak ca in hmang chin ko seh. Dawtnak tampi ka ngei. Caan nan kan pe caah ka lawm. Tu bantukin pa thawngpang le forhfialnak le thazaang peknak an chim dih cang ko i cun keimah mino lei hi football hi chim duh ve mi cu atu ah khui naa chuah tikah zuamnak lei kong siseh, cun a damnak lei kong siseh, atu lungretheihnak te zong na ngei pah ko men ko. Mah kha kanmah mino lei in kan khawh tawk tein kan i bawm ve lai. Cun kan zuar kho dih lo hmanh le zei kan a dihlak in zakhat zakhat timi cu zuam dih tum lo natein kanmah nih kan khawh tawk tein kan i bawm ve lai. Mah caah cun lungretheih tuk in um ding si lo. Hmailei zong kha tampi in rak kan suahpiak rih. Kawlram na va tlung a si zong ah khan vun i chuah lo ka hin rak kan dawt lengmang ko timi kha keimah ko te chim duh ve. Ok, nan um lo. Se, an um lo caah cun hika hin tlawmpal te keimah van peh chap ka duh i atu hi mopa he kan leng cang lai timi volume chunnak si. CD he DVD he si rak zoh lo hi cu a pakhatnak bik kan cawmi si. Keimah te kai thawh hum zong nih ka zoh lo. Le ka han mang bawipa ti bang ka tial cu. Ka zong mah ti bang kan peh cawk na a va ni cun ka duh lo. E mah caah cun hi CD le DVD hi ka hin zat a president pa nih chim cang bantukin Pathian sunparnak caah si ko seh. Cun a fanu Sarah zong Pathian nih sunparnak caah in hmang chinchin ko seh. I keimah zong ka nun chungah kum 34 ka si chungah Mizo dah ti lo cun kan miphun nih kan Lai miphun chung nih CD an chuah tikah Pathian sinah apnak timi atu a voikhatnak ka theih bak si ve. I ka hin Bawipa zong rian ṭuanṭi hawi kan si tikah tu zingka run ka chawnh i bia kan ruat tikah ka halmi cu hi a khui hi nanmah nih maw a khua nih maw nan tuahpiak amah tein dah ai tuah timi ka hal i amah lungtho te bak in hi thil hi a tuahmi si ko a ti tikah keimah zong kai lawm taktak i Sarah zong upatnak kan in pek na lungthin chungah Pathian nih rian a ṭuan timi zong kan zumh i a ruang cu Pathian hmasa mi nan si tikah Pathian nih hin a kan hmannak phun dang cio um hika pastor te hi amah rian ṭuantu ah hman ve hna hlasak thiammi hi nan nanmah le parhang cio hmang cio khi kanmah le kan sining cio thluachuah kan pek i a han hman a sunparnak ca nangmah zong a fanu pakhat a fanu pakhat na hlasaknak in Pathian nih a sunparnak ca in hmang chin siseh atu zong an hman cuahmah timi kan hmuh caah kan lawm. Nangmah zong amah le i pe chinchin ai le Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. I hlasak zong hi a biapi ngaingai mi cu thlacam hi a har ve. Amah Pathian le kan i biatak hau. Atu ah kan theih cio bantukin kan u kan nau a simi tluangzuk te group uk le sia uk le sia zakian zong ki hna lu an hla in to Bawipa sunparnak lam ko cu America ti hna an phak hlan ti hna ramdang ti hna an chuak hlan khi an hla to ramdang ah phan dih cang ko cu mu. Pathian sunparnak lam i farman parnak i kan zoh tikah a hla sakmi tin Pathian taktak hi a duhmi hi a lang a hla sakmi i Pathian zong nih a sak tikah a sunparnak ca hman bak i kan farnu Sarah nangmah zong Pathian nih hman chin lengmang a hmailei ah Pathian nih thluachuahnak pe chinchin ko seh timi kha ka hin keimah zong tawi te chimpa in ka van nawl chap i i kanmah zong tunai IUF kan secretary pa nih chim bantukin tuchun ni meeting kan tuah lai mah zong rak kan telpi u. Kan meeting di in mah kanmah EC tu kan i phaw dih colh lai. Mah a di in a si khawh chungin kan puai chungah zuar khawh dih kan zuar dih lai ti kha hika hin ka tawi ka van chap chih. I atu cu ka hin Sarah nangmah nih solo in le cun nangmah nih siaherhnak in ka tawi chimnak kong siseh caan man lak si lai pumpi min in kan sawm. Hmasa bik ah caan ṭha zaangfahtu Pathian nih thiang hram si ko seh. Kaa lawm tuk hika hmun rak chuak nan ti kan cungah kaa lawm tuk. Hlasak ding in biachim ding ti ka si ko na te khan bia tu ka van chim hmaset ko la le tu ah hla tu ka sak ṭhan la. Tu ka khoi kong he pehtlai in tlawmpal te kai tuah na i harnak tampi ka tonnak pawl zong mu ka ka chim ta lo in ka um kho ve lo, ka theihpi ta ve ti zong ka ka duh. Zeiruang zeitluk in dah zei ti la duhsaknak ka ngeih timi te kha fianter ta ka duh. Ngakchia ka si caah biachim zong khi a herhmi ka chim khawh lomi tampi lai i a ruah zia ka thiam maw ti kha kan kan nawl hmasa tu hna. Le hi thil hi tuah hi keimah pumpak ka duhnak hi tam tuk cang. Bawipa nih a ka zaangfah le sponsor ding tete khi an um pah ṭheo tawn ko na te khin khi ka let khan kho rih hnga lo. Zeiruangah ti cun keimah pumpak neihmi tein khin Bawipa sunparnak langhternak ding caah khan ka hlan mi khuakip ah kan thawngṭha ka chim khawh lo tikah khan kan hla khua nih hin cun ngakchia te zong sia upa pi zong sia an ngeih dih tikah khin mi nun a rianṭuan seh ti hrimhrim in timhlamhnak ka ngeihmi si. Le phaisa he kannih cu unau panga kan si le ka u le ka u keimah ka thisa khat bak hi panga kan si le ka u le pahnih in si le mah kan ramdang kan minung hmanh um lo le keimah tu hi Bawipa nih a ka zaangfah le hi bantuk tein a rian thiang ṭuanmi tein a ka thin aw le zai a ka pek tikah hin tein a rian ka ṭuanmi te hi si ko. Le mah tikah hin chaw le va tiah hin cun khi ningzah awk zong lo kan sifak kan nih cu mah tikah hin khoi tuah timi cu Studio hmanh ah khin ting ting sarih ting riat ting kua ting hra ting cu ka lei hmanh ah khin a si tikah khin keimah pumpak hmu ding le ka chungkhar i bawmh ding tiah hin cun kanmah caah ting khin hmu hmanh hi a har tuk khi si. Mah tikah khin khua ka ruat le lungsau tein thla ka cam ve ko Bawipa na rak kauhnak na rak kauhnak ding caah khin khi thawngṭha hla in ka aw in ka va phuan kho ka hrim hrimhrim ka phak khawh lonak tampi le ka aw hrimhrim video hrimhrim in khuaza ramkip ah na thawngṭha phuan ka duh. Hi ka phuan tik zongah hin a ngaitu nih hin cancer simi zong nih damnak hmu hna seh, a retheimi zong nih dam in an luatnak hmu hna seh, taktak in thla cam tein thlacam nan bu tein khin ka hal pengmi si. Bawipa nih a ka zaangfah le ruah lo pi in khin ka hal lomi pi ka ruah lo pi in Australia lei in ka cah tikah khan ka va kal le lawmhman ka tonmi tete ka ti ko la cu mah tete khin ka ngaih le kai suh mah te kha kai suh tikah khan duhsaknak in studio hmanh hi ting sarih man sawhsawh khi ka duh lo. Ticun music zong nih khin mi tampi thinlung ah rianṭuan ti khi keimah pumpak in khin ka ton cang tikah khin ka music zong nih khin thawngṭha phuang seh ti hi ka duh. Mipi i hliphlaunak hi hmu hna seh ti ka duh tikah khin studio kha ka u sung khin kha bawmh ka hal le ka u hla tuah ka duh ko le zeitin dah ka bawm kho lai maw ka ti le ah ka lei ahcun i tun hlah na voikhatnak nih mah pumpak ngai chuahmi si fawn. Mah tikah zeikhom si ah ka hawi le kan chim piak hna le keimah nih kan tawlrel piak la ka ti le van ṭhat ka ti le amah nih khan a hawi lam pi music house tiin min an sakmi si le an tuahmi si le hla fungkhat ah ting hnih bang an hauh nih cu an hauh tikah khan hla ka fung hlei mi tuah kai tin ram ah khan cun a tam tuk kha ka dih cang. Ka tikah khan zeikhom si ah fung hlei hnih dawh an si la ka ti le sungtin nau na si cu pinah Laitlang in a hung i thawhmi bantuk Pathian rianṭuannak ding caah ti zumhnak in na rak tuahmi si tikah ting hnih kan i dawt ka ti le tingkul lawng ka lak. An ka lak la fung hlei hnih cu cun ka tuah Bawipa ṭha tuk. Le cun ka sak tikah khin hla studio kan luh tikah khin tadauh cun na sa la ti i bawmtu khi kan nei lengmang. Asinain mah kai tuah ahohmanh bawmtu ka nei lo. Keimah te bak an kawlmi sinah khan studio cun ka va lut. Tum cu amah te an rak tum ti la a hngak tu kha kawl pawl an si. Kawlmi sinah khan ka va lut kawl holh zong ka duh lung ka holh kho lo na bukin ka li le ka li khin ka holh pah le an theih fiang ngai ko. Bawipa ṭha tuk mah zong kha Pathian nih an thinlung rianṭuan ca si la cu ruahnak in khin ka chim ka kut ke khin ka piah pah. Tacun hla zong cu tete cun ka va tun al ṭhu zong sia ṭhen al zong sia keimah tein ka lei dih. Mah cucun sapran zong khi keimah te bak an tete khan amah te cu a bia ka fiang deuh lo zong hi kai rem khi bantuk khi si le ka ba tuk ka ba tuk le ka umnak ka pi iang pu nih khin thazaang khi a ka pek ṭhan lengmang. Bawipa sunparnak dang ca si ko cu na re theih zongah te khin a ka ti lengmang le tete khan video zeizong tete khin a fawinak in kan va lim ko harnak tampi ka ton. Ka ton le Korin kun cu nan theih bantuk in ke kal awk a ṭha lo, cycle zong mah tein i mong i cit awk a ṭhat lo cang, motor kan duh zong duh lo zong kan neih lo zong cun i hlan hau. Hlan hau tikah khan tuah pian peng khi si ka phaisa tam tuk ka dih. Le ka ruahnak ah khan ting sawm nga hrawnghrang ting sawm ruk khi a tam tikah khin ka dih lai ti khi ka ruahmi si. Asinain ka van fon tikah cun khuai ku man atu ka khuai zong khi Kawlram lei kan phiahmi pawl khi Hawi a ni dang i khuai kan tuahmi kha fang nga si ahcun atu khuai ka tuahmi a ṭha bakmi fang hra timi bantuk khi si. Tiah ticun ṭik har seh, saupi mipi nih ngai hna seh ti ka duh ruangah khan tampi man in ka tuah. Le khuai ka tuahmi hi phaisa in ka tuah ahcun tingza dengmang ka dih. Le mah zong khi keimah nei ahcun a tlawm te ko natein Bawipa a ṭha tuk le a herhnak khan khi hawikom dawtu te khan fikfik te khin an ka bawmh lengmang. Le khikhi Bawipa ṭha tuk. Mah zong khin thla ka cam lengmang mi te ti lo rawl lo tein Bawipa sin ka hal lengmang. lengmangmi te kha Bawipa nih a ka theihpiak le keimah nih ka neih la ti zong hmanh khi ruah lomi pin Bawipa nih a let tampi in Bawipa nih lam a ka hruai ka lawm tuk. Atu zong i hi bantuk in release nak ti zong kha an chim lawng bantuk in kan Laitlang ah hin ka thei bal lo. Ka ṭa nih khan mah ti cun kan tuah la a hung ti tikah khan ka lau tuk ka kai lawm tuk fawn. Bawipa ṭha tuk hi bantuk in ka khuai te thluachuah pek cia in zual ding timi te a si tikah khan kai lawm tuk le hi na na duh ning paoh khan tuah ko ti khin ka ti le ka chung cun ka chim thiam lo tuk kai lawm tuk le ka ṭha cung zongah lunglawmhnak tampi ka nei. Cun hika hmun ah ka chuahpimi dawtu nan dihlak cung zongah ka ai lawm. Hi bantuk khuai tuah ka timh tikah khin harnak tampi ka tonmi zong a um. Le sihmanhsehlaw har tuk hmanh sehlaw kai timhlamnak te ka Bawipa nih philh lo ka retheihnak le ka ngaihchiatnak zong kha Bawipa nih philh lo in hi bantuk tiangtiang a ka cawisan tikah hin kai lawm tuk. Cucun khuaizor ti tik zongah khan tu nan chim lang bantuk in khuai tuah ka lungtho tuk cang ka va tung ah le ka vai i tuah ṭhan colh. Na bia nan chim cang bantuk in na ka rak bawmh peng ko lai ti kha ka van chim duh. A ruang cu khuai kan zuar ti tikah khan printed kan neih hau. Printed kan neih hau tikhan nan nih ka printed bantuk nan si cang, ka chungkhar bantuk khi nan si cang. Le mah tikah khan khuai ka zuar kha tin ka ṭa bantuk in kan chawnh dih cang hna la. Khuai ka chuah cang kha kha rak ka bawm u, rak ka ṭanpi u ta khan mah ti hmanh khi hau la khuai kha kha ka rak kuat cang kha ti sawsawh he hau cang la. A zei paoh si ah na ka rak ṭanpi ko la. Laimi nih khuai kan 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 zuar khawhnak cu ramdang si ko. Mah tikah khan a zei paoh si ah na rak ka ṭanpi peng ko timi kha hmailei ca zongah kan nawl duh hna. Le tu kan chim lengmang bantukin khuai ka tuah tikah hin a miak ka tum lo. A miak khi ka hmuh te la le timi khi hmio chiat khi ka nei lem lo. Atu ka chim lengmang bantuk khan khuai ka tuahmi hi mi tampi nih an ngeih tikah khin cancer simi zong nih damnak hmu hna seh, a re theimi zong nih an thilrit an ṭhumnak ah cang seh tiin khi zumhnak i ka tuahmi si. Le Bawipa sunparnak ca tu san ni thum lo zan thum zong ka rawl ei kul thluachuah ka pek ka khuai te zong kha mah tiang khan ka tuah le hi ka rami vialte zong nih thluachuahnak nan ka van pek piak ṭhan lai tikah hin hi ka khuai ka chuahmi hi sullam a nei ti zong khi ka ruahmi khi si. Sullam a ngei tuk hrimhrim la, mi tampi nih lawmhnak an hmu la timi zong khi keimah zong nih khin ka ruahmi a si le a miak cu ka tum hrimhrim lo. Keimah nih a miak ka hmuhmi cu mi tampi nih lawmhnak lawmhnak an hmu lai, damnak an hmuh lai mi tu kha a miak ka hmuhmi si ko ti kha hika hmun zong ka van chim ta duhmi si le zeidah ka chim kho ti lai lo le caan zong kha kan nei pah ti lo. Hla tu kha ka van sa la le harnak ka tonmi ka ca thluachuahnak a si, ka ngaihchiah thilri vialte hi Bawipa mithmai phengtu an si le keimah ka ca cung Bawipa dawtnak hi ka ca a za ko timi kha ka van sa ta ve la le thazaang ngai ta hna than lo te khin zaangfahnak tein. Vawlei thilri le chawva inn le lo ṭhaṭha hna hi ka ruah tikah kan nunnak hna. ngaihchia tawn. Ka ngaihchia chuahman hna hi Bawi mui phengtu an si. Sunghnak hi cu thluachuahnak sang bik a si. Bawipa na ṭha hringhran e. Kan hngal lo thluachuahnak cu na kan pek. Cu thluachuahnak cu nitin kan tonmi harnak an si. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Harnak nih Bawipa sunparnak a langhter. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Sawm si ca ka um taktak. Hi bantukin release timi hi a sullam hi ngaingaimi thil si i kan i zat lo caah khan kan thei theng lo i hika zawn ah ka chim duhmi cu atu chimmi kha recording tuah a har khawh ning hi Nui zing wing khi na thi dik maw? Nui zing wing khi kala zul bal le. Wale cun Suzin te tan tuin than se. A thwa the de de. Suzin te tan tuin hi te tan tuin hi koram than se. Ma cu ka va ka le ka la ko. Ani lo that kho ning le. A chu ka vun lu khi. Kan cung khua pe sual than o chung khi. Zei ka rak hmu lo za khan mu. Tutucun cu a tin thong le ka vun ngai. A hnu ah khan voi ni ka ka tel mi cu tin tin thu Salen to na ni khan a to piak i a thla ra zu ra ve ko. Tin tin thun a hoi nu khi a min ka philh sual. Atui Biakcing nupi President kha Sui Chin hoi nu su ko Mara bantuk te man thu mix se the thu kan ko ra ke he ram lo ma chu tu ta ko thla chong pai a do kho ding le a se ti tu a do phone a do kom to ti a hin e la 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 te ka ba la ve kan sa chu ma te chun te de thu ting chim ko ma lu ki record an to har khon ki ka chang chang Voi bang cu voi hi ko voi ni bang ko sa te than cu a vun tun an na pa stop ti than mong su ka zo na a lung sa ba hau kho ning hi atu min ha le the kho ning hi ma khan chun kan tla chun ni tla hi pen lo tin kho hi ro kho ning so hai ding cu zo tha ka se vai ka chinu mi cu zeitluk in dah recording har timi kha hi kha ma chim ku mi si cun cameraman chet ka tele mo thi sang hi ka zul ka zul ho ya zero tia cun a thong a thei ko lai kai kan bi si te ka tu a ki Joseph kan University Christian Fellowship kan chu ma ka Rangoon a khan ke ma ka ri ka se ma le thi sang ki Khrifa bantuk le Jackson na kin ha sa tong ve Oh, Jackson ha sa tong. Cu tikah atu ka hawipa sola thu khi tu ni chung ko khi ka rem pa khi ka pa ṭuan ve. Ma he kan ka le ka chin tu mi cu zei te na ka tu ve. Ka ra ton tuk cang caah khan oh zei tu na khotu ar te mi kha fiang tein ka hei hmuh cang caah mi tampi nih khotu an duh ko an i tuah kho lo. Zeitluk phaisa ne zong ah zeitluk aw ṭha zong ah hin a ngah lo. A ngahtertu cu pumpek si. Vawlei cu kan tetertu hi pek na nun si. Aa pumpe nih mi te lengmang ti hna. Bia nih mi te bal lo. Haw nih mi te lo. Aa pumpe mi nunnak hin tum hi lang lengmang. Cucaah cun kan nang te zong cu kei cu khat le cheu chung khuaram an kan pi cang le ka lawmnak cu Sarah hi ka ruah ah a kum a ruahnak nih a kum a kal ta. Ka mi si. Hi ruangah tu tung kan kal Matupi kan kal khi kan pale kan kal te khin ka zo te khin oh a ruahnak nei pe kum ka ta cang te timi kha ka fiang. Cu pahnihnak ah Bawipa ṭha te ka ruahnak cu Hakha khuachung atu Reverend James Biak Peng biakinn ah ninga chung thawngṭha ka chim lio ah hin tenam nung a si ma lo kha o a that kho a that kho ra ko o a that kho ning hi phung ka chim ma le ama kha man lo e ka chim ma le hak sa ka pe ka sa pek lengmang ve ma ma kha ra tham ve. Sihmanhsehlaw ka lawmhnak chim ka duhmi cu zeitluk aw ṭha zongah Pathian nih a lo sa pa pong si. Mah tikah ka chim ka cang ka in kan bia kan khan Sarah hi khuainak in aw ṭha hlei lo kan ti nak kha. Sihmanhsehlaw Pathian umpi caah hin aw hi a nung ka ti nak kha. Cucaah donghnak ka chim ka duhmi cu kan nanu Sarah zong hi bantuk tein Bawipa nih thluachuahmi hi porhlawtnak si hlah seh. Rawngkainak si hlah seh. Minung a kan tluktertu hi number one porhlawt si. Number two rawngkai si. Number 3 a sumi wana mu. Midang cungah chan a hmuk si. Midang cungah chiat ka hmuh chung paohpaoh hi Pathian ngaichia ve. Cucaah hi pathum te hi hale na nunnak zong ah hin zeitik-hmanh ah porhlawtnak, rawngkainak, midang cungah zeitin ah midang an nunnak khi an nunnak chung in thil ṭha ka cawn kho lai aw timi lungput te kha nung hram ko law tucun Bawipa nih hranchuah lai timi kha biacah ta ka duh. Laimi nih cauk chuah CD chuah hi a har ngaimi a si. Miphun kan dawt tuk caah porhlawt si hlah seh, rawngkai si hlah seh, absent si ko seh, kan Lai mi vialte nih Kawl Laica Lai hla thiam loin Kawl holh lawng te ngai khi ka ngai chia tuk i Ka ngaihchia tuk i nelo cungcang in zungzal in zungzal tiang a kan chuah. Bucing ka fial. Mah ka sung ko ka chuah si ka man zungzal in zungzal tiang kan chuah bak. Kan chuah cang kan hon lawmnak ka chim masa pule nu se. Pahnihnak ah mithi sang or se. A pathumnak ah Richard du an si. Palinak ah F Lai Len an si. Ah, ko thla ka tuah. Kan Lai hla a thi cangmi nan nu tek than an ka ti. Cunami cu Poro sala seh, Rongka sala seh, kan Lai hla a rak thi le ka duh lo caah khan phaisa zing khan suah sung kham bakin bucing he kan fial i zungzal in zungzal tiang timi kha thla kan chuah. Cun hika thawngpa ummi ta thang te tom bia si. Laimi nih zingce hmuh kan philh lengmang. Cutikah pai zong kan philh cang. A skola lo te te kan ti. In kum thong ni le kum ni suak ka ti. Kum thum ding. Mah lio ah hika phaisa kan le khawh le Hakha pai kan tuah piak. Oh. Pai kan tuah piak bang hna. Kan chawnh hna, kan manh te hna nih pe phaisa kan kun hna lai kan ti. Kan mun tuah piak cang hna e. Hnu ah cun Singapore in kan tuah lai an ti. Orphan tuah le ka ti. Chinmi cu lam siapiak tu hi Chin miphun ca kan zuam lam kan si. Mi nih theih hau lo. Tuanbia nih a thei te ko lai timi kan ruah caah khan ma tluk pai ma tluk phasa hal tuang khan Hakha pai vialte kan sponsor kan tuah hna. Kan rak tlawm tuk. Thuten thutu ro than u. Kan thinlung kha a rang ngang ko. Ca cun kan vun kuat hna i kan tampi chuak. Laimi hi biachim cu kan thiam ngai ngai nain co chuah kan har tuk. Hihi miphunpi kan si lo kan si lo cu si. Biachim ahcun vawlei cungah hin kan za ko lai. Catial kan a ṭhangchomi ram ahcun hruaitu ṭha timi cu zeizahdah cohtir cang ti zong si. Hi pa cu hruaitu caah kan tuah cang lai ti ahcun zeizahdah sawngpa ṭial cang, zeizahdah a ṭial cang, zeizahdah co chuah cang timi khi tah lengmang. Kan Chin miphun nih mah kan phan dih lo. Hale kan phan te ko lai. Kan phan te ko lai. Cun Laimi hi chim ahcun kan thiam ngai ho man ṭial kan thiam. Cucaah keimah zong chimmi cu atu cauk panga ka chuah cang. Ka chuah i atu the impact of missionary on the Chin ka timi uk thong khat kum thong le kum li ka chuah cangmi si kha. Atu vawlei cungpi nih an khal ciammam mi um ti lo. Um ti lo. Kha. Zeiruangah vawlei cungah Norway ah Canada eh sa thong nih cauk ṭial um pon leng te. Singapore Singapore nih he te ma kha du cang. Zan ah Phaikhua pa Jerusalem um um ding. Phaikhua nan um Dia tin nan tu ka te. Romania Romania u o Phaikhua pa nih a sa sa ta tu ta tu di ko e ha sung pa la chong. Ke nom ti lo. Ani tang cha kha. U thong kan chua. U kha fala kan zuar. Adi chang. Chim duhmi cu kan miak lai tu chim si. Kan miak lai ruah ca kan tial lo. Kan miak lai ruah si kan chuah lo. Miphun kan dawt ca kan chuahmi si. Miphun kan dawt ca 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 kan tial. Tukha kha lengmang he kan lo nih Khrihfa bu ken kha sa khat le ke khat oh te khan uza sung rak ka phok ya. De de lo tho ka hal. A dih cang tu kham ti. A dih cang. Mi nih an theih cio le a kan cang. A tu dih cang. Atu kha song ra le song ta than o ti na te. Sihmanhsehlaw hmazar ah khin the children billion a phok ko lai. Uz khat mu phok ko lai. Ka chim dingmi cu kan bia chimmi hi an um bal lo. Ṭialmi cu an hung peng. Cun chimnak in miphun a dawmi si loin ṭuannak in miphun a dawmi si hram mu ti kha ka nang le zong hmailei ah zeitluk biachim ko niam philh lai ṭial ko miphun a tang lai. Cun miphun a dawt taktak si ahcun chim biapi chia hlah ṭuan tu kha biapi chia ko u ti kha forhfialnak kha hun chim ta ka duh caah sihmanhsehlaw atu cu Laimi zong caan rel lengmang ve tikah tu zong Norway in a van theih tawn le mah ku ken khar kan kawl on ti ti tu zual in tu Khrihfa upa hrim nih a hrawh dih Khrihfabu hi mah kha lamkaltu ngan proof kha Khrihfa upa kong ṭha tein kan tuah cam le cucaah chimmi cu tu ca sanbil nubu cu ah khan Sulam kha marau no chaw khat ini chaw ko. Cucaah nang Sara zong hi bantuk tein a miak hmu le ruat loin miphun dawtnak le Khrih dawtnak ruangah na tuahmi thil hi Bawipa nih thluachuah lai ti kha ringta ka duh thiang thawng te kum la ta lai. Khrih nih a kan pekmi laksawng tampi chungin kan dihlak in kan i tlakning cio in laksawng pek kan si. Minung nih hi laksawng hi Rom 12 ah, First Korin 12 ah, Efesa tali tampi kan hmuh. Biapi simi cu laksawng hi ho paoh laksawng pek kan si. Laksawng pek hmanzia a thiammi ah khan laksawng chap si lengmang. Laksawng a pekmi, Khuazing Pathian nih laksawng a pekmi, Thiang Thlarau laksawng a pekmi hmanzia a thiammi cu ṭha chin phun pakhat cham a si. Sihmanhsehlaw hi laksawng hi Thiang Thlarau nih a pekmi si tiah theih loin ummi cu laksawng zong kha lak ṭhan si. Khrihfabu ṭhanchonak ah miphun ṭhanchonak caah hin zumtu kip paoh hi laksawng pek cio kan si. Laimi nih kan cawn awk a si rua tiah ka ruahmi cu mah nu mah pa cu hi bantuk laksawng a hmuh caah a laksawng hmuhmi kha upat awk a si. Tizah awk a si. Amah kha si lo mu. A laksawng a neimi a hmuhmi kha ṭihzah awk a si. Cucaah cun laksawng kan hmuhmi cio hi upat ṭihzah na kan lo si ahcun thlarau ngaichia, thlarau ngaichia. Cucaah Pathian nih a kan dawt tuk caah a fapa a kan pek lawng si loin Khrihfabu ṭhanchonak caah miphun ṭhanchonak caah aho paoh hi laksawng pek kan si. Number one, kan laksawng hi kan theih kan i theih cio hau. Minung hi mah a theihnak nih hin kan lam a kan theihter. Amah mah aa fiangmi nih hi hmailei kal in an i fiang ve. Keimah zeidah ka si? Keimah hi zei bantuk ka si timi kan kan i theih fian hnu ahcun kalnak tuan ding kha kan hngal ve bantukin Thiang Thlarau nih zei bantuk laksawng a ka pek timi a theih hnu ahcun Bawipa ram caah miphun caah thil tampi kal caah hin Korin kawkhannak 12 12 ah laksawng hmuh a duh ngaingai nan si kan theih hna. Sihmanhsehlaw zeidang zeidang nakin Khrihfabu a ṭhanchotertu laksawng kha lukhun u. Ka hmuhmi laksawng hi Khrihfabu a ṭhanchoter maw? Ka hmuhmi laksawng hi innchungkhar ṭhanchoter maw? Ka ngeihmi laksawng hi miphun a ṭhanchoter maw? Timi ruah bu tein kan si ahcun Bawipa nih a kan pekmi laksawng hi hmanzia kan thiam si ahcun amah ram kaunak caah a sunparnak caah a si lengmang lai caah hin kan nau Sarah zong mah vialte ka ti ko. Amah hi huai tluk in aw ṭha hlei lo ve sihmanhsehlaw Bawipa nupi ca si ko e tiah opposite ka chim lengmang. Hmailei zong ah aw ṭhat nihin minung lungthin ṭhan loin Pathian umpi lawng he ṭhan si ko timi kha a chih in Haw zong hi zei bantuk minung a si zong ah hin Khrihfabu rianṭuannak zong ah hin Thiang Thlarau Pathian nih bia chim se ahcun bia a nung peng. The Beatles John Lennon an theih dih. The Beatles hruaitu John Lennon si. Thongkhat zakua sawmruk kum li kum nga di New York an phan. New York phan lio ah hin a dong ve an tam tu tikah khuaruahhar. Vanlawng ah a ṭum lon ti. Ah, a zoh hna. Khoika poah The Beatles Cun a lo tian ta a tum cang kai thil tuah. Jesuh Khrih hi atu hin ka tum selaw ma tluk hi a thang hnga maw ti. Jesuh Khrih hi atu ah New York a phan selaw ma tluk hin mi nih an thei kho hnga maw? An dong hnga maw? Al kho kho hnga maw? Ti bia chim chim. Nihin ma tha. Pathian dawtnak theih lo fimnak. Pathian dawtnak hngal lo thiamnak. Pathian tel lo minthannak. Pathian tel lo muidawmnak. Pathian tel lo rumnak cu thihnak si ko. Chim duh. Kan lei ah. Cucaah Jeremiah pakua chimmi cu porhlawt kan duh si ahcun mirum nih rumnak kha porhlaw seh. Thiamsang nih an thiamnak kha porhlaw seh. Mifim nih an fimnak kha porhlaw hna hna seh. Porhlawt an duh ahcun Bawipa dawhnak tu kha ruat hna seh ti bantukin a rami vialte kan nawl le miphun thluachuah hmuhnak caah Bawipa tihzah bu tein hmai le ka hram u ti kha donghnak ah chim ka duh. Release tuah release tuah timi hi Laimi nih kan thei lo ngai ti. Oh, sorry, sorry, sorry. Cathiang kan relmi siseh, a thawngṭha kan chimmi siseh, kan dihlak caah Sarah ca lawng si loin kan dihlak caah Pathian nih thluachuah pek hram seh. Bawipa dawtnak a si. Nikum kan TV lio ah Lai Lai Idol Linda hoi ah Linda te ko ni Linda ata kha tuan ka fial tampi kho ka te ke man ka tuah te mo si USA ka ti bang tha Ti ruangah hi bantukin Aizawl ah ka hung tuk cang. Bangalore ka hung tuk cang. Cauk pakhat tuan ko they register so Laimi cu kan hmuitinh a tlawm tuk rih ahhin mah te ka phak kho rih lo. Ca cun a ṭhang chungmi ram ahcun cauk pakhat tuah hmanh khi release an tuah hmasa i cu hnu zoh khawh a si. Mah nu kha ka tuah. Tunai Jasan Villa CBCUSA nu nih an chuah ve. Tuan an ka fial ṭhan. A ṭha tak ve an lak kha. A ṭhat kho ṭhat kho nih ṭha tak ve. Tuan fial ve. Cucaah cu zong cu bantuk tein Sarah te chungkhar in ka dawt i Sarah a pu hi khuacut lom kha a pu hi khuacut a si. A pu mu. Khuacut cu mah tom hi ka ruah lengmang ve. Khuacut cu Hriphi khua ah Hengcin. Hengcin nih rahen a hmanmi si. Nan theih rua. Hengcin nih kut le ke hmanmi si. Mah khuacut cu hlahreu zong si, awṭha zong si, Pathian aa seh chih zong si. Zeitin ka theih ti ahcun Hriphi ah ni ni thum ko mi a thla ni biakinn pawng si an vui. Mah u thlan si te ka va hna. Ka va rel lungca kha khua cu te ko cu. Horesi ha tikah amah a pa Tham Hniang oh Tham Hniang a pa si cu. Cu khua cu nih Hriphi ca le Zophei ca le Khrih ram kaunak ca he tiah Hengcin nih kut le ke ah a ram hman i khua cut le a nupi an thlacamnak Thang Hniang le a nu an thlacamnak kaa lo ding cu Hakha ka phanh tikah ning ka va kal. A ning ka luh hlan ah hin Hosanna timi khi inn um. Hosanna cu si maw te ka va bi le thlacamnak kha si ai. Na nung paruk thla ra cam cu. Cu cu pa pa te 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 cu te ka then halo cu. An chua chiam le in chana ka thupi. Ma kha ka chim mi cu ma ani ma in Hosanna thlacamnak inn um. Cu tikah an na kum ṭhut te khin anmah bang ka ruah ve ko. Kan nun nai khawh ning ka ti. Sangte. Sangte hi oh Hakha um ve mi si. Sangte nih a kan ning te kho ngai te. Ka chim mi te si tiah cun minung hi na pi na pu Bawipa sinah an i pumpelnak hi a lak si lo. Techin pa lang thang ko. Atu zong hi ka ram mi vialte zo minung hna Khrih nan duhnak, Khrih nan tlaihchannak le miphun nan donak hi nan tefa lang ve lai. Ca atu phiu chuahmi cu a pu khua cut nih Pathian kha a rak hru caah hin a phu a tawk lo pi hitin vawlei cung pi he cu ve ko le a kum rup ka chim bantukin a ruahnak le a thluak kha a kum kha a kal tak le cucaah hi ka tu zong hi bantuk tein CD chuak khawhnak te tiang a va hmuh caah hin thlarau zong Bawipa di hi bantuk chuak khawhnak tiang ah chuah petu Bawipa min thangṭhat ko seh. Amen. Kum 2016 July ni 30 keimah Thlaur nih Mopa he ka leng cang lai ti CD cu Pathian hla cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in release ka tuah cang te thawng kan thanh hna. Hi CD cawtu, ngaitu, hmutu nunnak ah Pathian nih thluachuah pe cio ko hna seh. Amen. Lawmhnak tampi kan nei. Si tu cu kan donghnak lei kan phan cang i a caan zong kha ai man lomi tete kan um pah caah hika hin kan pastor pa nih thawngṭha kan chim tu nih hika hin chungkhar lei le cun Sarah nih siaherhnak te a kan hrawmmi pizza einak ding caah thla kan cam piak lai. Amah thlacamnak in tuzan lei kan caan kan donghter lai i a rak chuakmi vialte nan cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuah pek cio ko hna seh. Keimah zong caan ka pek caah kai lawm. Cun hmailei ah Sarah zong. Bawipa nih a sunparnak caah in hmang chinchin ko seh. Kan miphun chungah zohchun awk tlak na si. Kan Zophei mino zong nih a hnu a tuanbia cawn khawh zulh khawh zuam cio hna usih timi kha hika hin tawite lunglawmhnak chim buin ka bia ka donghter. Atu cu pastor pa sinah caan kan pek cang lai. Thiang Bawipa atu caan theng ti ai na sin lawmnak chim kan duh ṭhan. Zeidah na kan dawt hringhran nih na fanu Sarah zong Paul za in Thiang Thlarau laksawng na pek i Bawipa nin chun ah hin cu CD a te cu Bawipa nangmah sinah pekchanhnak kan nei. Bawipa nangmah kan i pek hmasa. Nangmah tu nih hi CD hi thluachuah pe law hi CD a zohmi le a ngaitu vialte nunnak ah maw Pathian na dawtnak le khuaruahhar Pathian sinah an theih khawh nakhnga zungzal nunnak zong hmuh khawh nakhnga le khamhnak fiang tein an ngeih khawh nakhnga hi CD hi thluachuah pe hram ko tiah kan nawl. Na fanu Sarah zong hmailei lamthluan ah hin hi vawlei cung kal ning in kal lengmang loin Bawipa a luan ciami caan ah nangmah dum te an kal bantuk bantukin ka Pathian mithmai ṭha pe law na velngeihnak le na dawtnak in cawm mawi leng hram ko te kan nawl fawn. Bawipa hika hmun ah lawmnak rami vialte hna zong i din in an kan dangtu chungkhar cung kan i lawm. Hi tirawl zong Bawipa suah pe law itu nun ah nangmah nih pumsa thinlung thlarau damnak na kan pe lawng si loin petu nun ah hna zong nifat kawhnak ah thluachuah za he bilang ma ko hna te kan nawl fawn. Tuzan lei hi kam ram i vialte cungah kan i lawm. Bawipa nangmah nih atu a tang rihmi kan caan vialte zong kan i pek ṭhan i nangmah dawtnak a phe zungzalmi le nangmah duhnak a tuahmi kan sual khawh nakhnga na Fapa Jesuh Khrih min in thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Kanmah cu te kan van ṭhutnak kan ei hna lai meeting kan pe cang hna ho kan zate thong man chok lo in azun chok ni zuk kan zung hna lai. Pumpak phiat lo cun ti ruang khan makha a lian mang ka chim lai e. Kha amah sinah ka rak te la. Mate kha atu meeting tu atu zan ah pai thau ta fa. Oh, pai thau. Pai thau. Oh, ma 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 ma.